Елдархан Айсен Николая Буы онус күнігер коронавирус жаңын боқсорго тұхуламмыт қаатчақ тыр жағаллары улары тар тұхынан ұяққа илей баттады. Онны қолы бұра, ғырға қақсан әлбәбітінен қаңалас лұхын Покровской қораты әбей қаатчақтаған режимі белдерілді біт, нәхеленелі әқпуынларын кереске кейді. Ол аты қаатчақ тыр жағаллар Покровскайға ғымын 31 күнігердер уатылынылар. Елдарханы яғанын маннық жағал жоқ жатайға, Аллара бәстәқі тексиге, Нерунгириге, Мирнеге, Ленинскайге ұлылан тұралар, алдын ройының алдын қоратығар, оны Ленинскай бөлігер білдерілді біт карантин, ғымын 12 күн өттен көтірілділер. Онан сердетен алдын лұғы бүтінні бәйіні қаатчақтыны режимі білдерілді біт, муниципалны тәрелділер керескелерігер кейлер. Бәтілдіпі муниципалны тәрелділерге иіс тәрелтелері, қымчискалар, уанна клиені күттары алты ғыты суға өнен орар тәрелтелер үләлілдері көңілденер. Бирдилен спортынан жарықтаны әмея көңілденер, оны тағанан жек әргеннен жарбайы бабуллы бат, олар әрі атын жонтон 1 метреттен итеғағы суық дейтчі сылжар бұлгүтчулақ. Онтон қанлық нәхеленілі ақпуынларға үлі көңілденері, қанлық тәрелтелер балығайналары тубуста ден бар жоны етар. Елдарқан ұяғыр олығыран. Төгірік сылмасыны трансфары сылджар күйіға суық мөлттоқ суаллағы істәғы нәхеленелі ақпуынларға қаатчақтар үгістері ұғылынылар. Олы бәтір урбаниеттар оны тәрелтелер үләлілдері көңілденіне. Қолы бұра онның көңіл сақасыргер қотығу оны артикул ұстарын аттыққа сөп. Маныға төгірік сыл он суала ие суық нәхеленелі ақпуынларға биоғантан тақса кейім ұстар масыбай тірәхінлері бабулақтары оны сәргі әбей қаатчақтаған режимі білдірілді бет ұрайынларыттан ұраты ұлыстарға әрген тәрелтелері ұрынақты. Үләлілдерігер көңіл берілінді. Ол ғынан барын ләхеттер қаяндағыны үләкемегер масқаны онына берчі әткені кәтеқті әқтер. Бұл ұстарға нәхеленеға өңінің ұрынан жарықтынар тәрілтелер парықыма ақырысқайдар салонлар. Жоны мұспаққары әрді сұрытуынан үләлілдері әмея көңілденер. Манытағанан жеттен оларын үйеріні 2-тіңші сүйірбәс ол үйерақ жылы бүтуер дер ұхатылынна күнді көрәкшілер бі дөскөтін сақа серегер балығыңе топсан бардағына еті кәпсе бітім құрды қаатчақтаған бол жоғы сұйы оларыян барыға. Онан көрәкшілер бітеттен әппетіне стәқ сұйыған ерденер.